Chors cúteú is clár seachtainú le a chuirtear amach stáisiún sruthaithe one scríb an Newry nó Destination Newry. Thachraimid go mbeadh go ndeantaíonn agalú le duine amháin agus síl an duine nó obair híal an duine a chiarú agus a phlé agus sin mar tá sé gol ó hin agus bíonn stocha beidir míle go léith duine a orcan ar an chláir gach seachtain. Teanna maidíreach go réad tras phobal a léirú ar na chlárachaí. Mar shampla bhí Linda Irwin ó áthair Filfeiste agin agus í caint faoi cineál toras seiceise isteach sa Gaeilge. Tá sinntaach táhachtach a léirú don síl mór nach le dram ar lei an Gaeilge gur le achan phobal sa tír seo í. Is cuma daoine nach bhfuil a bhfad sa tír nó daoine nach bhfuair deis an teangaí a ólam ar scoil go bhí drama atá i gceist ba mhaith linge an Gaeilge a thuirteómh agus a chur os a bhór. So tá sin an táhachtach doin mar go greideann argólacht míle fáilte agus an cólacht eile Destination Newry go mar sin atá gur leis an phobal ar fad an teangaí.